Jaji ko sigessai olina aroanewe makkunraie na istri suami istri tanpa pelapis, maka itu batal wudu. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Engka tu matu makkeda istri muhrim. Jadi engka tu pendapat makkeda iyaro benewe de naddusaka jenne, nasaba engka haddesana. Nabitta Aisyah makkeda, Nabitta pole majjenne, naleppa baui bainena, nappa matteru lao massempajang, dena najjenne nassempajang. Berarti dena batal. Makkedai Imam Syafi'i, de nakkeda, makkedai Aisyah, polei majjenne Nabitta, naleppa baui bainena. Aganna bainena Nabitta nabau. Di situ masalah. Jaji de najelas. Makkeda iya ko sara'na nabau, berarti engka pallapi'na. Karena istri Nabi menggunakan jilbab. Jaji de namarigaga, nasaba de to nasigessa.